Cik. Oi, Cik. Kabar nak? Tak biasa menjaga masjid mereka. Ndak, Cik. Aduh, nanti kamu sampaikan ke Cik. Dari ketek buyonglah Cik kadangkan. Sajak sejangka dari tanah. Kini buyonglah berumur 12 tahun. Tumbuh pangana dalam hati. Ia hendak menampuh negeri sebarang. Untung terbangkit batang tarandam. Nyak berubah juga nasib itu. Nasilah nyatu ambo makan. Lado jo apo kali giliang. Garam nan jauh di piaman. Kita baladang di pintu rimbo. Hatilah nyatu ambo tahan. Mato jo apo kadi dindiang. Di dindiangnya telapak tangan. Di salo jari tampak jua. Pado di kampung baibu hati. Manca liat tersirah tanah pekuburan ayah di Mande. Izinkanlah ambo pai marantau. Madu untuang kerantau urang. Di tanah indah tataran, bak menara patang sempit. Di tabeh jumlah cerita. Di tagah indah tatagahna, bak menagah ayah ini. Mandela jumlah cerita. Kok iyo juo buyong nak berjalan. Iko pitaruh dari Aceh. Iyo bali bala nak bali. Ikan panjang cari dahulu. Ibu cari dosa nak cari nak. Indak senang cari dahulu. Jika tiba buyong di antara, andai bakawan senyaman. Nanti kita mati, semoga dan jika tiba di antara, andai bakawan senyaman. Nanti kita mati, semoga dan kita sayang. Sepanjang menaik nana cik bari. Di paci arek di gangam tagua. Siang diambil kapal tungkek. Malam diambil kapal kalah. Tapi semantang pun begitu. Sabalun ambo turun janjang. Tengah ada acik papan tunurang. Ila kapal silantia. Kapal siensui nangka jauh. Rila acik baragia. Ambo berjalan kini jauh. Antara tiku je piaman. Di sinan saja orang tugakan. Antara pintu je halaman. Di sinan aja ambo tinggalkan. Kasuk jalan parambahan. Takida jalan melaku. Pandang sarumpun dalam padi. Jo subuk jawek kerilaan. Jo kida pui air matu. Buyang berjalan hanya lain.